Aktielman, konbien ka ena dan Moris la? Ti ena 10, me la ena boukou la, mo pa pou donn enn sif. Fode fini fer sa bann contact tracing la. Wi. Sa enn fwa la kapav pou ena plis tou la. Wi. Me personn pa ti sipoze pe vinn Moris, non? Ki delegasion ankor inn rant Moris? Pa ti, Moris ti COVID free. Zot ouver sipermarse pou dimoun vinn aste zot bann zafer. Nou konpran, ena enn panik ki finn koze par seki Xavier Duval apel labrilite avek lakel ki Pravind Jugnauth finn anons sa konfinnman nasional la. E la, mo panse, lafason ki pe azir, pe ouver bann komers, bann laboutik, bann siperet e tou, li met dimoun ankor plis a risk. E petet la, lapolis, li ti pou bizin azir, met bann dimoun lor terin, bann polisie, MSMF, SSU e tou, e asire ki pa permet sa bann sitiasion kot bann laboutik, sa ler la pa sipoze ouver, sipermarse, sa ler la pa sipoze ouver, zot pe ouver kot zot pe met lapopilasion ankor dan le konfinnman nasional pe debite. Sur ce, nou swet ou enn tre bonn sware. Pa sorti, pran tou bann prekosion, Ebe, dimoun, konfinnman nasional, li anons sa, tou seki dokter Wi, apre li pran prekosion. Me dimoun la ki prekosion li pou pran, te met ferm partou. Wi. Silvouple, pou ki nou sorti depi dan sa sitiasion ki nou pa kontan la. Zot fer nou pa sorti depi dan lakaz. Ki pa sorti dan sitiasion. Li met nou dan prizon. Li ferm partou.